Makunaan na pagasatan iti probinsya digiti napipintas sa pagpasyaran kas kadagiti beaches. Isu dati kang runaan na pagturturungan no masapol ti agrelax wenno adda digiti pasken. Sakbay met ti panagsubli digiti mangmangged kadagiti trabaho da kalpasan ti bakasyon narway kadakwada ti bimisita ditoy. Ti dala na sumreg iti kabaybayan ti Barangay Estancia Pasukin, bumper to bumper ti luglugan. Itilak si danakaro ti irot ti trapiko saan anang laped daytoy kadagiti beachgoers. Nakadawyanin ti sumagmamano itagturong iti kabaybayan kalpasan iti pan nakaselebrar iti baro atawen. Tinurong ti news team iti kabaybayan ti Barangay Estancia ket nadanunan mi dagiti narway a beach goers ditoy. Nakasarsalita mi itatay ti barangay chairman iti Barangay Estancia ket iti laing idawdawat na kadagiti beach goers ket iti saan da kuma apan nagiwarwarang kadagiti nangananda. Ma'am, mabali nga interview na kayo, super quick lang. So, kumusta met iti experience yung ma'am after ti New Year? Okay naman po, masaya Okay. pa naman. Nagapan tayo ma'am Dito lang din po sa Pasukin. sa Pasukin. So, naging tradisyon na po ba natin ang pagpunta sa dagat after ng New Year po? Actually, ngayon lang po kami pumunta. Ngayon lang. Apo. So, sa susunod na taon ma'am, ganito din po ba yung gagawin natin? Apo, siguro po. Thank you! No, daduma sa dinimimet kalakwada nga digdi pang pagplatwan dagdi disposable iso po dam iyawid da damat diti no duma damat makaibat-bati ata mumuti kadunga kuan no duma damat digiti medyo nakainuman so diti makan ananawan no ko digiti tanod mi so naka-duty kami. Uray sa din no asuli ti kabaybayan, manik na ti good vibes, manipod kariti agpapamilya ka nagpapagayam. Daytoy a pamilya, nagbiyahe pa'y manipod Quezon City tapnon mapadas laeng ti panagrambak dagiti Ilocano ti holiday season. Mahaba-haba ang bakasyon ngayon kaya ito, nagpapakasaya ang aking pamilya. Yes, dito na rin kami sinalubong New Year, tamang videoke, kainan, tuwaan, palaro. So parati po ba tayo napupunta ng dagat after New Year po? Oo, palagi. Kasi syempre, sayang yung mga natirang pagkain nung 31 eh. Di ba? Hindi may sense din. Kaya magpapaitim din kasi ako eh. Ginundawayan met dagitoy nga agpapagayam ti bakasyon tapnon makapagsasango da. Kunada tinawen na daytoy ti tradisyon da tunggal malpas ti panakarambak ti baro atawen. Yearly kami sir, kasi di ba rin, yearly kami nga may T6 Beach. Mga manuwat nga year since nga mabraan nyo dito? Since 2018-2017 sir. So dire-diretso Diretso DJ sir, yearly sir. Already di pandemic sir, kat may kamla enjoy. Vacation sir. Since stress ti work, Kuna ti barangay chairman adakkel ti tulong na ti panagado ti bisita ti lugar da kang runaanen digiti agtagikwa ti marentaan na cottages. Ngem kuna nakalpasan ti bakasyon, posible aman manuntuman laengen digiti dumayo ditoy. Di pagbayad dati katis ko maser damat mang damat ti porsyento ti barangay kami pasik lang kadag ito lang manamot ang kanais eh. Ngem napintas ti business para kanina ng podcast. Pero may lumaminsan mo tadamat maya tadamat ay panagmalas na sira tanong agaloyon to awan ko mandata. Mark Magdirila, Balitang Solid North.